Hiche hi Sukhanjan akitin. Hiche lang hi Jorhat a kona Jorhat jot thei hin, Jorhat parking line khat aumin. Hiche hi Dimapur langa kona, hiche Dimapur lang ahin, hiche lang kakona lang Dimapur ahin. Chua kona tai hung ahile, lang Dimapur, Guwahati, Shillong. Hoilang lang ham idei dei na jotna thei hin, hiche lang hile Sayang lang jotna hin, Sayang tiu chu, eimi kho ho umna hin. Dimapur a pat na nahung uva ahile, Laila na pat leu, Sayang, ti Sayang sei kho ngai poi. Nahung kum uva ahile, chu auto ho hin, chu auto ho hin, Sayang nache jeng thei u hi, Sayang. Chu hi auto tol ho hin, Sayang hi, Sayang. ये कोई सायंग आने वाला होता है, ये भाई auto driver है ना, ऑटो ड्राइवर है। यहाँ से कितना भाड़ा लेता है? 100 रुपया। 100 रुपया सायंग तक ना? हाँ। 100 है, 100 बोलना, 100। 100। Jong aumin lai hin. Kachapa toh ipi bol hon ham. Ipi ne ham, kachapan chu kho ne in. Nethei ne nom lou. Neta ti kham khat chu. Nethei ipi nala. Tua hi, kakipat doh kit tauvin. Tua hi, Sukhanjan kadalha uvin. Tua hi, mol ding kajon uve. Kita kivah vah jeng khop um tho tan. Hi petrol pump khat vei kapha uvin. Hiche hi petrol pump a pat na ahin. Hiche hi amaho khu staff ho ahiuvin. ये भी स्टाफ है, ये भाई भी। कितना साल हो गया भाई यहाँ खुला तो? 24 दिसंबर को। 24 days. अच्छा है, यहाँ पे पेट्रोल पंप खुला तो अच्छा है। Lakhijan ahin, langa che pai pai a la Hidipi, Manja, Dillai, kiche pai pai thei ahin. Koi tabang. Chu hi Manja passenger. Moi bi jabo. Tua hi kache doh kit tauvin anal val. Tua hi Sayang kalhun diu gon ahitan.